Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 13 hingga ayat 19 daripada surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 13. Dan baginya lah apa yang tenang di malam hari dan siang, dan dia adalah mendengar lagi mengetahui. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل من المشركين. Ayat 14. Katakanlah, adakah yang selain Allah akan aku ambil jadi pemimpin, pencipta semua langit dan bumi, dan dia yang memberi makan dan bukan dia yang diberi makan. Katakanlah, sesungguhnya aku disuruh supaya menjadi orang yang mula-mula menyerah diri, dan sekali-kali jangan engkau jadi dari golongan orang-orang yang musyrik. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Ayat 15. Katakanlah, sesungguhnya aku takut jikalau aku mendurhaka kepada Tuhanku akan azab di hari yang besar. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. Ayat 16. Barang siapa yang dipalingkan daripadanya azab itu pada hari itu, maka sesungguhnya dia telah memberi rahmat kepadanya, dan itulah dia kemenangan yang nyata. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Ayat 17. Dan jika Allah mengenakan engkau dengan suatu bahaya, maka tidak seorang pun yang bisa melepaskannya kecuali dia. Dan jika dia mengenakan engkau dengan suatu kebaikan, maka adalah dia atas setiap sesuatu maha kuasa. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Ayat 18. Dan dialah yang maha perkasa atas hamba-hambanya, dan dia adalah maha bijaksana lagi sangat meneliti. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Ayat ke-19. Katakanlah, apakah yang terlebih besar kesaksiannya? Katakanlah, Allah lah yang menjadi saksi di antara aku dan di antara kamu, dan telah diwahyukan kepadaku Al-Quran ini untuk memberi ancaman kepada kamu dengan dia dan kepada barang siapa yang telah sampai. Apakah kamu menyaksikan bahawa berserta Allah ada Tuhan-Tuhan yang lain? Katakanlah, sesungguhnya aku tidaklah menyaksikan itu. Katakanlah, sesungguhnya hanya dialah yang Tuhan, hanya dialah Tuhan yang satu, dan sesungguhnya aku berlepas diri dari apa yang kamu persekutukan itu. Sungguh-sungguhlah dengan ayat-ayat ini Rasulullah SAW dituruni wahyu untuk mengajak mereka berfikir, sebab mereka ada fikiran. Dakwah dari hati ke hati, yang kalau mereka pergunakan perkara itu, nescaya mereka tidak dapat membantahnya. Maka dilanjutkan firman Allah, dan baginya lah apa yang tenang di malam hari dan siang, dan dia adalah mendengar lagi mengetahui. Ayat 13. Semuanya telah diadakan oleh Allah. Maka apabila seorang manusia telah berfikir dengan tenang, iaitu saksana dari sakinah, dia pun melihat adanya alam ini dalam ketenangan, terutama di sunyi sepi di malam hari. Ini dapat dirasakan kalau kita bangun tengah malam buat mengerjakan sembahyang tahajud malam dalam keadaan sangat tenang. Sebab itu didahulukan menyebut ketenangan malam daripada ketenangan siang. Dan di siang hari pun apabila kita sendiri berfikir dengan tenang, alam sekeliling kita pun akan terasa tenang. Lautan dan daratan tenang, angin sepoi-sepoi pun tenang. Bahkan awan berarak di langit, kapal berlayar di laut, kereta api meluncur di darat, semuanya berjalan dengan tenangnya. Meskipun semuanya itu tenang, namun semuanya itu berjalan dengan peraturan yang tertentu dari Allah. Dengan tenangnya matahari beredar setiap hari, setiap jam, setiap minit dan detik. Tidak berubah-ubah sudah berjuta-juta tahun. Kita tenang dan perasaan kita tidak gelisah kalau terlambat 1 atau 2 jam.
Maka bawalah hal itu berfikir kepada peredaran alam. Semua ketenangan itu adalah bagi Allah. Menjadi tenang kerana yang mengaturnya semua itu ialah Allah sendiri. Sehingga tidak pernah matahari terlambat walaupun setengah detik dari waktunya. Sehingga kita manusia berani menghitung perputarannya buat 1000 tahun ataupun 100,000 tahun. Sebab Allah sendiri yang mengaturnya, maka semuanya itu jadi begitu. All is running well, kata orang English. Kata orang Inggris. Semua berjalan menurut mestinya. Dan dia, iaitu Allah, adalah mendengar dan selalu mengetahui, selalu menjaga dan membereskan. Laksana sebuah kapal besar berlayar di laut lepas. Semua penumpang tidur dengan nyenyaknya sebab mereka percaya bahawa nakhoda kapal itu menjamin keselamatan mereka. Mendengar di mana kerosakan mesin, mengetahui apa yang kurang dan apa bahaya yang mengancam. Maka Allah dengan sifat mendengar dan mengetahui membuat seluruh alam ini, langit dan bumi, siang dan malam, dan segala apa perlengkapannya beredar dengan tenang. Nakhoda ialah Allah sendiri. Katakanlah, adakah yang selain Allah akan aku ambil jadi pemimpin? Pangkal ayat 14. Begitu pimpinan Allah atas alam, begitu tenang jalannya edaran malam dan siang, begitu beresnya peraturan yang berlaku. Masihkah aku akan mencari orang lain buat aku jadikan pimpinan? Akan aku gantikan pimpinan dengan yang selain Allah, pencipta langit dan bumi. Sedang yang lain-lain itu tidak dapat mencipta apa-apa, sama juga dengan daku sendiri. Dan dia yang memberi makan dan dia bukan dia yang diberi makan. Mengapa aku akan memilih pemimpin yang lain daripada Allah, sedangkan makanku dan makan orang yang akan aku jadikan pimpinan itu Allah Ta'ala sendiri yang menjamin. Sedangkan manusia yang dijadikan pimpinan itu, dia tidak mau memimpin kalau tidak diberi jaminan makanan. Alangkah tepat apa yang difirmankan Allah itu. Aulia atas sesuatu yang kamu anggap menjadi pemimpin-pemimpin selain Allah, yang kamu katakan wali tempat berlindung itu tidaklah sanggup memberi kamu makan, bahkan dialah yang kamu beri makan. Seorang datang meminta tolong pada kuburan yang dianggapnya keramat. Sehabis dia meminta tolong, lalu diletakkan sajian pada kubur itu. Seorang yang menyembah berhala menyediakan makanan buat berhala itu. Sebagaimana seringnya kita lihat sajian-sajian yang pernah dihidangkan di muka Tuk Pekong yang dipuja oleh orang-orang Cina. Orang yang percaya akan kesaktian keris setiap malam Jumaat memandikan keris itu dengan air limau dan kembang 7 ragam dan dibakarnya kemian. Rupanya keris pernah juga merasa gerah kepanasan. Demikian juga orang yang percaya kepada bunyi burung perkutut. Mereka tergila-gila menjaga bunyi burung itu bagaimana gayanya, saat apa dia berbunyi. Kadang-kadang di zaman moden ini ada orang yang menampung bunyi burung itu dengan tape recorder untuk diputarkan kembali untuk mengetahui apa maksud bunyi itu. Dan dia percaya bahawa bunyi burung itu adalah mengandung arti yang berisi ilham tentang akan mengerjakan sesuatu atau meninggalkan sesuatu. Untuk itu mereka terpaksa membutuhkan fikiran dan logika yang sihat, lalu menumbuhkan sendiri kepercayaan bahawa bunyi burung itu mengandungi ilham atau wahyu. Lalu ditanyakanlah kepada dukun apa yang mesti jadi makanan burung itu. Manusia-manusia yang mabuk kekuasaan, yang meminta supaya dirinya dipuja sebagai manusia, sebagai memuja Tuhan, dan meminta pula supaya apa saja perintahnya agar dipandang sebagai Al-Quran dan hadis
yang pada lahirnya kelihatan gagah perkasa, diiringkan ke mana berjalan dengan dayang-dayang inang pengasuh. Ada yang membawa kipas, ada yang membawa payang, dan ada yang memegang tasnya, ada yang membawakan tempat ludahnya, dan ada yang memijat kakinya, dan harus dikawal oleh setiap jeep jalan di muka, sekian pula jeep itu jalan di belakang, sekian pula sepeda motor, dan diiringkan oleh sekian pansir bersenjata lengkap, sekian pula doktor tim pemeriksa kesihatan beliau. Beliau ini mesti dicukupkan makannya, dicukupkan pakaiannya, dicukupkan kenderaannya, dicukupkan berapa istana dia mau. Dia adalah manusia biasa, bahkan jiwanya lebih bobrok daripada manusia biasa. Seorang jahat, bajingan, tetapi bahunya penuh dengan bintang-bintang. Dia naik kerana orang lain lekas turun. Dia merasa dirinya jadi dewa kerana memang orang-orang di kiri kanannya mendewa-dewakan. Padahal dia adalah seorang manusia lemah yang pernah menderita sakit dan pernah menderita lapar. Yang makan minumnya mesti dijamin oleh orang-orang yang mendewa-dewakannya sendiri. Ramai dewa-dewa ini sekarang di negara-negara kita. Dan kepada guru-guru kerap kali murid memuja-muja, kiai-kiai atau alim pancita kerap kali dikultuskan, diagungkan, malahan pesanan mereka itu didewakan, sehingga sisa makannya jadi rebutan. Pengikut-pengikutnya yang bodoh berlomba memberikannya pakaian, menghadiahkan keperluan hidupnya, dan menyediakan makannya. Saya sendiri sebagai seorang mubalik, guru dan banyak murid, imam dan banyak makmun, sungguh-sungguh kebanyakan sumber hidup saya kerana bantuan dari murid-murid saya. Menjadi guru pun ujian besar bagi seseorang. Kalau dia tidak hati-hati dan tidak lekas membawa muridnya kepada tauhid yang sejati yang tidak disedari, bisa saja dipuja oleh murid-muridnya, sehingga dengan tidak disedari dia telah dianggap sama dengan wali. Dan wali di sini sudah disalahartikan, tidak lagi menurut arti yang baik, melainkan menjadi arti yang terlarang yang dijelaskan dalam ayat ini. Oleh sebab itu, hendaklah seorang guru atau seorang yang dianggap ulama atau dianggap sebagai syekh mursyid dalam ilmu tasawuf hati-hati dalam membimbing murid-muridnya. Jangan sampai guru itu mencela murid-muridnya kalau taklid kepada seorang ulama. Wajib langsung kepada Al-Quran dan hadis. Tetapi dengan tidak disedari, si guru telah memaksakan dengan secara halus pada muridnya supaya jika mereka memahamkan Al-Quran dan hadis, wajiblah menurut yang difahamkan oleh gurunya itu. Yang tidak sadar, si guru telah mengangkat dirinya menjadi wali atau awliya selain Allah. Sebab itu, maka tidak ada yang tidak mungkin ada selain Allah akan jadi awliya atau pemimpin atau pimpinan. Sebab yang selain daripada Allah adalah bergantung semua nasibnya kepada Allah, baik langit dan bumi yang demikian besar atau manusia yang mana pun dalam bumi ini. Semuanya walaupun mereka digelari wali Allah, memerlukan makan, yang menjamin makanannya ialah Allah. Sebab itu tidak ada jalan lain, lebih baik langsung menyerah diri kepada Allah. Katakanlah, sesungguhnya disuruh supaya menjadi orang-orang mula-mula menyerah diri. Maka oleh kerana yang mencipta langit dan bumi hanya Allah, yang membuat tenang jalannya dia juga, yang menjamin makan minum makhluk dia juga, pada siapa lagi kita mesti menyerah? Tentu kepadanya, lain tidak. Dia sendiri, Allah itu yang memerintah kepadaku. Aku Muhammad hambanya dan utusannya, Muslim, dan aku pun dilarang berbuat sebaliknya. Dan sekali-kali jangan engkau jadi dari golongan orang-orang yang musyrik. Ujung ayat 14. Alangkah mendalam
dan amat halusnya dakwah ini. Rasulullah SAW disuruh membawa segala soal itu kepada dirinya sendiri. Dia yang bertanya dan dia yang disuruh menjawab. Tetapi apa yang dituju ialah umat yang masih kufur itu, untuk membuka mata dan hati mereka. Disampaikan dengan penuh kasih sayang. Satu tanggungjawab besar yang diri beliau sendiri tidak terletak dari dalamnya. Dia menyeru kepada Islam, menyerah diri kepada Allah. Tetapi dia yang dahulu sekali, dia melarang orang musyrik, tetapi dia yang lebih dahulu menerima larangan itu. Dan sambungan ayat lebih menegaskan lagi. Katakanlah, sesungguhnya aku takut jikalau aku mendurhaka kepada Tuhanku akan azab di hari yang besar. Ayat 15. Ayat ini pun satu cara dakwah yang lebih mendalam lagi. Setelah penulis tafsir ini merenungkannya, patutlah apa yang diriwayatkan oleh beberapa sahabat Rasulullah dan tabi'in itu, bahawa surat yang sebuah ini seketika diturunkan telah diiringi oleh 70,000 malaikat. Rasulullah SAW yang maksum daripada dosa masih saja mengatakan takutnya akan kehebatan hari kiamat itu, bahawa kalau dia diazab Allah lantaran durhaka, tidak ada orang lain yang dapat mengelakkan. Dia sendiri pun merasa takut akan hari itu. Kalau ada amalnya yang menimbulkan murka Allah, bertambah beliau menyatakan ini, bertambah yakin kita bahawa beliaulah Rasulullah SAW. Dan orang yang masih juga kufur, moga-moga terbukalah hati mendengarkan ini. Barang siapa yang dipalingkan daripada azab itu pada hari itu, maka sesungguhnya dia telah memberi rahmat kepadanya, dan itulah dia kemenangan yang nyata. Ayat 16. Ayat ini menjelaskan lagi tentang ayat 12 di atas tadi, bahawasanya Allah telah mewajibkan kepada dirinya sendiri memberikan rahmat pada hamba-hambanya. Dan rahmat itu bukan hanya sekadar di dunia ini saja. Rahmat di dunia belum bererti apa-apa dibandingkan kepada rahmat di akhirat, asal si hamba pandai menampung rahmat itu di dunia sehingga terus diterimanya sampai ke akhirat. Tetapi kalau dia derhaka dan tidak beriman, bukan rahmat yang akan diterimanya di sana, melainkan azab. Kalau makhluk insani dipalingkan dari azab itu, dan barulah dia beroleh kemenangan yang nyata sesudah berpayah-payah berjuang melawan musuh dalam dunia ini, iaitu hawa nafsu dan tipu daya syaitan. Lanjutan ayat masih saja dibawa oleh Rasul pada dirinya sendiri untuk dicamkan oleh orang yang berfikiran. Dan jika Allah mengenakan engkau dengan suatu bahaya, maka tidak seorang pun yang bisa melepaskannya kecuali Dia. Dan jika Dia mengenakan engkau dengan suatu kebaikan, maka adalah Dia atas tiap-tiap sesuatu maha kuasa. Ayat 17. Entah engkau ditimpa satu kemalangan, entah engkau ditimpa sakit payah, miskin, duka cita, kematian, kena fitnah orang dan lain-lain yang pasti terjadi dalam pergolakan hidup ini yang berpasang naik, berpasang turun, tidaklah ada yang lain yang akan dapat melepaskan engkau dari bahaya itu, melainkan Allah saja. Tidak ada yang lain tempat mengadu, tidak ada orang lain yang akan dijadikan pemimpin sebagai tersebut di atas tadi. Satu saat pasti engkau akan merasakan kerana bahaya yang menimpa dirimu bahawa tidak ada tempat mengadu melainkan Dia saja. Dia saja yang akan melepaskannya dan orang lain tidak. Kemanapun engkau mengadu, segala pinta akan tertutup. Orang lain tidak berdaya. Kalau engkau tidak menginsafi hal ini, engkau akan
sansai sendirian. Kadang-kadang engkau dilepaskan dengan sebab engkau lalui usaha yang mengandungi sebab dan akibat, dan kadang-kadang terlepas engkau dari bahaya itu kerana Allah mengurniakan ke dalam hati engkau perasaan bahawa itu bukan bahaya, tetapi ujian Allah atau imanmu kepadanya. Artinya alamat kasihnya, dan kadang-kadang engkau dilepaskannya bukan kerana ikhtiarmu sendiri, melainkan semata-mata kurnianya. Sebab kurnia Allah itu tiada batas. Segala pujilah baginya. Sebaliknya, jika dia mengenakan engkau dengan satu kebajikan, misalnya badan sihat, harta ada, anak isteri menyenangkan hati, kedudukan dalam masyarakat ditinggikan dan disegani orang, makan cukup, rumah ada, hidup terjamin dan sebagainya. Dan dia pula lah yang maha kuasa menjaganya dengan memeliharanya. Dari dialah semuanya itu, bukan dari orang lain. Dan kalau ada sebab dari orang lain, maka orang lain itu hanya sebab saja. Sebab sebagai penyalur. Hakikat sejati adalah dari Allah. Sebab Allah yang maha kuasa. Maka meskipun engkau datang berulang-ulang ke kuburan, keramat luar batang, minta dihindarkan dari bahaya atau minta naik pangkat, percumalah perbuatan itu, sebab keramat tersebut tak berkuasa apa-apa. Itulah sebab maka pangkal ayat Al-An'am dimulai dengan Alhamdulillah, segala puji-pujian hanya kepunyaan Allah. Kalau ahli tafsir di dalam ayat ini tersembunyi pula suatu rahsia yang harus diperhatikan, iaitu didahulukan menyebut ditimpa bahaya daripada dikenakan kebaikan. Mengapa jadi demikian? Ialah kerana pada hakikatnya bila Allah mengenakan suatu bahaya, tidaklah itu sesuatu kejahatan dari Allah, melainkan sebagai sesuatu pendidikan guna melatih jiwa hambanya. Dengan adanya suatu malapetaka yang menimpa si hamba, dapat melatih dirinya. Kegelisahan bisa bertukar menjadi ketenangan. Akhlak dapat dibentuk, adab bisa ditingkatkan, ilmu bisa bertambah, dan pengalaman menambah kaya jiwa, sehingga malapetaka bisa menjadi nikmat. Kadang-kadang memang pahit malapetaka itu, tetapi oleh kerana diri dipakai meminumnya, sembuhlah penyakit dalam jiwa. Bahkan sebaiknya kesenangan, kemuliaan dan kebaikan, kalau tidak pantas menyambutnya, bisa bertukar menjadi peracun jiwa. Dan dialah yang maha perkasa atas hamba-hambanya, dan dia adalah maha bijaksana, lagi sangat meneliti. Ayat 18. Al-Khahir kita artikan maha perkasa atau sangat berwibawa, sehingga si hamba tidak dapat melepaskan diri pada jalan apa yang dia tentukan. Mau tidak mau mesti menuruti jalan yang telah digariskannya, sehingga pribadi tidak mau menuruti jalan yang telah digariskannya itu. Mau tidak mau mesti menuruti jalan yang telah digariskannya itu, sehingga pribadi seorang hamba tidak sanggup si hamba itu menukarinya dengan pribadi lain. Aku telah ditentukan menjadi aku, tidak boleh keluar dari garis yang telah ditentukan buat aku. Si Ahmad tak dapat menjadi si Ali, si Zakiyah tak bisa menjadi si Fauziah. Telah ditentukan oleh Al-Khahir, mesti begitu sejak dari dalam rahim punda, bahkan lebih dahulu dari itu. Itu sebabnya maka tidak ada dua orang manusia yang sama bentuknya, sama perangainya, sama rupa mukanya atau sidik jarinya. Tetapi dia selain dari Al-Qahir ada pula bijaksana. Dengan penuh kebijaksanaannya, tiap-tiap hambanya itu dia bawa menempuh jalan yang telah digariskan buat dia tadi. Kadang-kadang si makhluk itu sendiri pun heran betapa pintar dan bijaksananya Allah menentukan jalan hidupnya.
Ingatlah cerita Nabi Yusuf yang oleh Allah Al-Kahir telah ditentukan akan menjadi Nabi dan Rasul dan Menteri Besar. Tetapi dengan kebijaksanaan Allah Al-Kahir, dia terlebih dahulu mesti dicampakkan saudara-saudaranya masuk sumur, lalu dijadikan orang menjadi budak yang dijual belikan, lalu masuk penjara. Kerana dari ketiga peringkat penderiaan itu, dia akan dipanggil dari penjara untuk menjadi menteri besar. Untuk menentukan itu semua, selain dia adalah Al-Kahir dan Al-Hakim, sangat bijaksana, maka dia pun Al-Qahar, Al-Kahir. Sangat mendalam pengetahuannya atas segala soal itu dan sangat teliti sekali dan jelimet. Untuk mendalami tafsir ini, baiklah masing-masing bisa meniliknya pada kejadian diri sendiri, terutama kalau kita sudah agak berumur. Mengapa aku sampai begini? Kadang-kadang yang kita rencanakan tidak menjadi, tetapi rencana Allah yang langsung, sehingga kita sampai ke tempat yang Dia telah tentukan, tidak atas kehendak kita. Katakanlah, apakah yang terlebih besar kesaksiannya? Pangkal ayat 19. Seperti tadi pula, Allah memerintah kepada Rasul SAW memulai pertanyaan, iaitu pertanyaan yang akan timbul daripada orang-orang yang tengah dihadapi dan diberi dakwah itu. Artinya, kalau misalnya mereka bertanya kepada engkau, wahai utusanku, manakah saksi yang terlebih besar untuk membuktikan kebenaran yang engkau bawa itu? Atau apa jaminan atas kebenarannya? Katakanlah, Allah yang menjadi saksi di antara aku dan di antara kamu. Artinya, jika demikian pertanyaan mereka, hendaklah engkau jawab bahawasanya saksi atas kebenaran risalah yang aku bawa kepada kamu dan seruan yang aku sampaikan bukan orang lain melainkan Allah sendiri. Bahkan kepadaku Al-Quran itu bahawa Allah itulah yang mengangkat aku menjadi utusannya, dan telah diwahyukan kepadaku Al-Quran itu langsung kepada Allah sendiri, daripada Allah sendiri, untuk memberi ancaman kepada kamu dengan dia dan kepada barang siapa yang telah sampai. Maka Al-Quran itu diwahyukan kepadaku ialah untuk disampaikan kepada kamu, demikian juga untuk melanjutkan kepada barang siapa jua yang sampai kepadanya seruan itu, memberikan ancaman siksaan Allah dan azabnya bagi barang siapa yang mempersekutukan orang lain dengan Allah. Dengan inilah ditugaskan bahawasanya Al-Quran bukanlah semata-mata diturunkan kepada manusia di Makkah di kala Nabi Muhammad SAW hidup saja, melainkan kepada seluruh manusia yang sampai kepadanya bunyi dan isi Al-Quran ini, di tempat manapun dia berdiam dan di masa yang manapun sesudah itu. Walaupun setelah Rasulullah SAW wafat, seruan Al-Quran tetap berlaku, asal saja Al-Quran masih tetap sampai dan disampaikan kepada mereka. Sudah sampai ke seruan itu. Telah 14 abad wahyu ilahi turun di bawah malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW, dan diwajibkan Nabi SAW menyampaikan bunyi wahyu itu kepada manusia. Untuk kelanjutan menyampaikan itu, maka Khalifah Rasulullah yang pertama, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, telah berusaha mengumpulkan wahyu itu menjadi satu mushaf. Setelah beliau meninggal, mushaf Abu Bakar itu tersimpan pada Sayyidina Umar bin Khattab, kemudian disalin menjadi beberapa naskah oleh Amirul Mukminin Sayyidina Utsman bin Affan. Kita bersyukur kepada Allah kerana Al-Quran itu telah dikumpul jadi satu, dinamai Mushaf Al-Imam atau Mushaf Utsmani, dan beruntunglah bahasa Arab sebab Al-Quran itu diturunkan dalam bahasanya. Dan suatu hal yang mengagumkan pula ialah bahawa agama Islam telah dianut oleh berpuluh macam bangsa dengan berpuluh bahkan beratus macam bahasa,
namun mereka bersatu dalam bahasa Arab. Tetapi patutlah diakui bahawa sampai sekarang belumlah seluruh umat manusia mengerti bahasa Arab. Bahkan umat yang menganut Islam itu sendiri pun masih banyak yang belum mengerti bahasa itu. Kita mengakui bahawa dalam masa 14 abad yang telah berlalu itu, ulama-ulama Islam telah berusaha menyampaikan isi Al-Quran itu, baik dengan cara menyebarkan bahasa Arab sebagai usaha pertama dan utama, atau dengan menyalin dari bahasa Arab, bahasa Al-Quran, ke dalam bahasa yang lain. Inilah yang menyebabkan tersebarnya Islam di muka dunia ini. Sedang yang berkhidmat dalam menyampaikan seruan itu bukan saja orang Islam berkebangsaan Arab, beratus ulama Islam dari bangsa Iran, beratus dari bangsa Hindustan, beratus dari Turki, semua penulis dalam bahasa Arab. Sebab tidak ada orang Islam yang sedar akan agamanya yang menyatakan bahawa bahasa Arab itu hanya kepunyaan orang Arab, melainkan terus dipegang teguh bahawa bahasa Arab adalah bahasa agama Islam. Tetapi sejak pengaruh penjajahan Barat masuk ke negeri-negeri Islam 300 tahun terakhir, bangsa penjajah berusaha menanamkan perasaan kebangsaan, membela bangsa sendiri, membela bahasa sendiri dengan arti beransur-ansur, menanamkan perasaan antipati kepada bahasa Arab. Di Indonesia ini, perasaan itu masuk dengan secara berangsur. Tetapi di negeri Turki, perasaan itu masuk dengan secara revolusi atas anjuran Kemal Atatürk. Ketika Kemal Atatürk mengambil tindakan menghapuskan bahasa Arab dan tulisan Arab, seluruh negeri-negeri Barat memuja Kemal Atatürk setinggi langit sebab dia revolusioner. Dan di Indonesia sendiri menggelegakkan rasa nasionalisme dengan membangkit kebesaran Gajah Mada, mulailah terdengar usaha hendak membentuk agama Islam secara nasionalistis, dan sayap-sayap mulai terdengar dan sayup mulai terdengar kata bersihkan tanah air dari pengaruh Arab. Tetapi mubalik dan guru-guru Islam bekerja keras membendung gelombang bikinan itu. Perkumpulan-perkumpulan Islam bekerja keras menyampaikan seruan Islam, baik dengan menterjemah Al-Quran ke dalam bahasa Melayu, Indonesia dan bahasa daerah, atau dengan menyebarkan bahasa Arab itu sendiri. Menilik kepada segala usaha hendak memojokkan Al-Quran itu yang sudah terang berasal dari usaha kaum kolonial, penjajah jasmani atau rohani, atau zending, dan misi Kristian yang tidak senang dengan kebangkitan Islam, atau usaha kaum komunis yang nyata-nyata anti agama. Maka kegiatan pemuka-pemuka Islam yang merasa dirinya bertanggungjawab lahir batin dunia akhirat amat beratlah sekali sekarang untuk menyampaikan Al-Quran itu, baik terhadap umat Islam sendiri yang baru bernama Islam kerana keturunan, atau terhadap pihak lain yang di zaman moden ini sangat haus rohaninya kepada bimbingan Al-Quran. Demikianlah bunyi ayat tadi, iaitu bahawasanya Al-Quran diwahyukan kepada Nabi kita Muhammad SAW untuk memberi ancaman kepada umat manusia kalau mereka berbuat sesuatu kesalahan terhadap Allah, dan peringatan kepada orang yang telah sampai kepadanya seruan ini. Menurut riwayat yang diriwayatkan oleh Ibnu Mardawaih dan Abu Naim dan Al-Khatib daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim, barang siapa yang telah sampai kepadanya Al-Quran, samalah artinya bahawa dia telah bercakap-cakap langsung dengan daku. Keterangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh Ibnu Abbas ini dapat difahamkan bahawa Al-Quran itu diterima secara mutawatir dari satu keturunan, iaitu satu generasi kepada satu generasi, yang mustahil akan sepakat satu golongan membuat susunan ayat secara dusta, baik lafaznya ataupun maknanya.
Memang lantaran sebab yang demikian, meskipun sudah berlalu 14 abad lamanya, namun lafaz Al-Quran dan maknanya masih tetap sebagaimana yang diterima oleh Rasul. Oleh Rasul yang merasa tidak ada tambahan baru dan tidak ada pengurangan. Sehingga satu Al-Quran yang salah cetak saja, kekurangan satu baris atau satu titik, seluruh muslimin dunia dapat mengetahui dan menegurkannya. Dirawikan pula oleh Ibnu Abu Saibah dan Ibnu Daris dan Ibnu Jar dan Ibnu Munzir dan Ibnu Abi Hatim dan Abu Syekh daripada Muhammad bin Al-Ka'ab Al-Qurazi. Dia berkata, Bismillahirrahmanirrahim. Barang siapa yang telah sampai kepadanya Al-Quran, samalah artinya dia telah melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam riwayat yang lain pula, Bismillahirrahmanirrahim. Barang siapa yang telah sampai kepadanya Al-Quran, lalu difahamkannya dan diperhatikannya dengan akal waras, samalah artinya dia dengan orang yang telah melihat Nabi SAW dengan mata kepalanya sendiri dan bercakap-cakap dengan Nabi SAW. Oleh sebab itu, maka wajiblah atas orang yang telah mengerti walaupun barang satu ayat supaya menyampaikannya pula kepada orang lain yang belum mengetahuinya, sebagaimana tersebut dalam satu hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Sampaikanlah di atas namaku walaupun satu ayat. Setiap orang Islam, laki-laki dan perempuan, memikul kewajipan buat menyampaikan seruan Islam kepada orang lain, baik kepada teman seagama sendiri yang belum faham arti agamanya atau kepada orang lain yang belum memeluk Islam. Amat penting diperhatikan suatu riwayat yang dikeluarkan pula oleh Abu Syekh daripada Ubay bin Ka'ab, bahawa pada suatu ketika dibawa oranglah kepada Rasulullah SAW beberapa orang tawanan perang. Setelah seorang orang itu menghadap, bertanya Rasulullah kepada mereka, sudahkah kamu diseru, iaitu didakwahi kepada Islam? Mereka menjawab, belum. Maka bersabdalah Rasulullah kepada sahabat-sahabat yang hadir, lepaskanlah mereka pergi, sehingga mereka sampai kembali ke tempat aman mereka, sebab kepada mereka belum sampai dakwah. Kejadian dengan tawanan ini dapatlah menjadi pertimbangan bagi kita kaum muslimin. Kalau ada orang yang belum mengerti Islam, lalu mereka tertarik kepada agama lain, bukanlah mereka yang salah, tetapi kita umat Islam yang telah lama menerima pusaka Nabi Muhammad SAW inilah yang salah, kerana kita belum menyampaikan dakwah kepada mereka. Kita teruskan penafsiran lanjutan ayat. Sekarang mereka pula yang bertanya, apakah kamu menyaksikan bahawa beserta Allah itu ada Tuhan-Tuhan yang lain? Aku telah berani menegaskan bahawa saksiku adalah Allah sendiri. Dia yang mengutuskan Al-Quran, dari Dia aku terima. Sekarang kamu ini menyembah berhala, maka sanggupkah kamu menunjukkan siapakah yang menyaksikan kebenaran pendirianmu, mempersekutukan yang lain dengan Allah itu? Katakanlah, sesungguhnya aku tidaklah menyaksikan itu. Aku sendiri tidak dapat memberikan kesaksian atas kebenaran perbuatan kamu mempersekutukan yang lain dengan Allah itu. Tetapi yang dapat aku saksikan ialah bahawa Allah itu adalah Esa, jua adanya. Katakanlah, sesungguhnya hanya Dialah Tuhan yang satu, dan sesungguhnya aku berlepas diri daripada apa yang kamu persekutukan itu. Ujung ayat 19. Sesudah menunjukkan beberapa dalil, seruan dan dakwah dari hati ke hati yang dapat membangkitkan fikiran mereka yang bersih, lepas daripada pengaruh hawa nafsu, akhirnya diberikan kesimpulan dari segenap pertukaran fikiran itu, iaitu bahawa Allah tetap satu, tidak bersekutu yang lain dengan Dia. Mempersekutukan Allah dengan yang lain
bukan pekerjaan yang benar dan tidaklah ada alasannya. Tidaklah masuk dalam akal dan fikiran dan tidak dapat disaksikan kebenarannya oleh sesiapa jua, juga selama manusia masih diberi berkebebasan memakai akalnya. Satu sikap yang tegas. Dalam rangkaian ayat ini, Nabi SAW telah dipimpin Allah untuk menyatakan sikap yang tegas dalam mempertahankan pendirian atau prinsip. Jika orang bertanya, siapa saksimu tentang kebenaran seruanmu ini, hendaklah dijawab dengan tegas bahawa saksi itu ialah Allah sendiri. Allah yang tidak terikat oleh ruang dan waktu, iaitu kebenaran, iaitu Al-Haqqu. Bahkan kebenaran adalah salah satu nama dari Allah. Tiap-tiap akal murni manusia yang tak ada dipengaruhi oleh hawa dan nafsunya sentiasa mencari kebenaran itu. Meskipun setengah manusia belum bertemu kebenaran di suatu masa atau di suatu tempat, namun di lain masa dan di lain tempat, dia akan bertemu juga. Sebagaimana dijelaskan Allah dalam surah 41, surah Hamim, Sejadah, ayat 53. Bismillahirrahmanirrahim. Segera akan kami perlihatkan kepada mereka bukti-bukti kami di segenap penjuru dan di dalam diri mereka sendiri, sehingga terang nyata kepada mereka bahawa dia, iaitu Al-Quran itu adalah suatu kebenaran. Apakah tidak cukup demi Tuhan engkau bahawasanya dia adalah maha menyaksikan atas setiap-tiap sesuatu? Mari kita renungkan ayat-ayat ini dan kita tafsirkan dengan penilik pembenturan fikiran bebas bangsa Barat dan dengan agama yang dipeluk orang Barat. Agama Kristian yang menjadi pelukan orang Barat itu telah dimasukkan ke sana oleh Kaisar Konstantin setelah dirubah dan ditukar di sana sini supaya sesuai dengan agama Barat yang pertama, iaitu menyembah berhala. Maka berturut-turutlah diputuskan dan di konsili-konsili pendeta tentang ketuhanan, sehingga menjadi kepercayaanlah bahawa Tuhan itu adalah satu tetapi tiga, dan tiga tetapi satu, atau Tuhan itu adalah satu ditambah dua sama dengan satu. Lalu ditanamkan bahawa Tuhan itu adalah manusia, bertubuh, makan minum, ke belakang, dan dia adalah Allah sendiri, tapi dia pun adalah anak. Di atas nama Tuhan yang seperti gereja itu atau pemegang kuasa agama memaksakan kehendaknya kepada umat manusia, menghukum siapa yang melanggar keputusan gereja. Maka orang-orang yang berfikiran cerdas dan bebas, akhir kelakuannya menentang dan tidak percaya kepada Tuhan yang dipaksakan oleh gereja itu. Ingkar kepada Allah, melempar jauh kepercayaan pada Tuhan adalah intisari perkembangan fikiran dalam abad ke-18 dan ke-19. Orang di waktu itu ingin membebaskan diri demi ilmu pengetahuan, tetapi perkembangan ilmu pengetahuan itu sendiri mau tidak mau membawa mereka kepada kepercayaan bahawa pasti ada yang maha kuasa, maha mengatur, maha tahu akan seluruh yang ada itu. Apa jua, padahal apa akal, padahal mereka tidak percaya kepada Tuhan yang ditonjolkan oleh gereja. Oleh kerana itu, maka timbullah teori dari penganut faham adilisme, misalnya bahasa Arab serba cita, bahasa Indonesia. Yang maha kuasa itu tidak lain ialah akal rasio, akal rasional. Voltaire, salah seorang pemuka dari rasionalis atau adilis ini, menunjukkan sifat-sifat dari akal yang tidak terbatas. Bahawasanya alam ini dijadikan oleh akal yang sempurna dan dia bukan Tuhan sebagai yang digambarkan oleh kitab Bible. Dan kita harus menghormati akal itu. Tegasnya harus memujanya dan menjunjung tingginya. Kemudian
Kaum penganut idealisme dibantu oleh penganut materialisme. Kaum serba benda mengatakan bahawa akal itu tidak ada. Akal tidak berkuasa. Akal itu hanya gejala saja dari benda. Yang Maha Kuasa memang ada, tetapi bukan akal. Yang Maha Kuasa adalah natur, iaitu nature, atau tabi'i, atau alam itu sendiri. Bukan alam sebagai benda yang pecah berderai, tetapi tenaga yang tersimpan pada seluruh alam ini. Charles Darwin dengan teori evolusinya yang terkenal itu mengatakan bahawa nature itulah yang menciptakan segala sesuatu dan dia mempunyai kekuatan atau tenaga yang tidak ada batasnya. Tetapi tidak seorang pun dari penganut faham kebendaan itu yang dapat memberikan perumusan tentang nature itu. Bagaimanakah adanya? Berfikirkah dia atau tidak? Adakah nature itu menguasai seluruh perjalanan alam dan memberi batas-batasnya? Dan Darwin pula lah yang menyatakan dalam evolusinya bahawa nature itu berjalan dengan tidak tentu arah. Sebagai kaum idealis tidak sanggup memberi definisi atas batas-batas kekuatan dan perjalanan akal, kaum materialis pun tidak sanggup menjelaskan apakah nature itu pencipta atau diciptakan. Berakalkah dia atau membekukah saja? Hidupkah dia atau mati? Bagaimana nature itu menimbulkan dirinya atau menimbulkan alam sekelilingnya? Di luar alamkah dia atau di dalamnya? Bagaimana kekuasaan nature itu? Kemudian, sekali keluar lanjutan teori bahawa kekuasaan nature itu menimbulkan kepositifan yang tidak dapat dielakkan, dan itulah yang dinamakan naturet. Di sini timbul kekacauan berfikir yang teratur, iaitu tidak dapat memberikan keputusan yang positif tentang apakah nature itu, tapi mengakui adanya undang-undang nature atau teori positif yang tidak dapat dielakkan. Kalau demikian, apakah bedanya dalam kenyataan di antara Allah yang yakin akan adanya Maha Pencipta alam ini dengan teori yang tidak pernah selesai tentang nature? Nature yang kepadanya dibanggakan segala kekuasaan, penciptaan, peraturan dan tadbir yang mutlak atas alam ini. Mereka enggan dan menolak dari satu kepercayaan tentang yang gaib. Kata mereka, kepercayaan pada Allah tidak perlu, sebab Allah itu gaib. Allah itu hanya diada-adakan oleh manusia. Mereka merasa tidak perlu kepercayaan kepada Allah, tetapi mereka dengan gigih menlegaliskan kepercayaan yang ada dalam lubuk jiwa mereka sendiri tentang kekuasaan mutlak yang menguasai langit dan bumi, perjalanan bintang-bintang, pertumbuhan tumbuh-tumbuhan, peredaran matahari dan bulan, perjalanan atom yang maha kecil. Bekas kekuasaan mutlak jelas dan nampak. Ilmu pengetahuan selalu mendekati kenyataan itu. Tetapi mereka menolak Allah. Sebab Allah itu telah dikotori oleh kepercayaan Kristian. Maka mereka tukar nama yang maha kuasa itu dengan nature. Sudikah mereka menyelidiki bagaimana sebenarnya kepercayaan kepada Allah yang diajar oleh Allah sendiri dan yang Allah sendiri juga saksinya, sebagaimana yang diwahyukan kepada Nabi Muhammad SAW. Sudikah mereka tentang ajaran Allah yang positif dari Al-Quran dan ajaran tentang takdir, sehingga mereka tidak kacau balau lagi memberikan ketentuan tentang nature. Mereka tidak sudi. Kenapa? Sebab turun-temurun diajarkan oleh gereja yang telah mereka jauhi itu, tetapi tinggal bekasnya dalam lubuk jiwa mereka, bahawa Islam itu jahat. Sesudah mereka bosan dengan kepercayaan tentang nature, sebagaimana lawan daripada kepercayaan tentang akal, rasionalisme di zaman sekarang,
abad ke-20 ini Allah ditukarkan lagi. Bukan akal, bukan nature, tapi manusia itu sendiri, mankind. Sesudah itu, manusia itu sendirilah yang harus dipuja. Sebab manusia berakal, manusia berfikir, manusia tahu dan kian lama, kian nyata bahawa manusia mempunyai kekuatan pencipta dan pembuka rahsia alam. Padahal manusia sendiri termasuk engkau, termasuk saya, lebih tahu siapa sebenarnya dirinya. Apa yang kita tahu dan apa yang kita tidak sanggup mengetahui. Orang berbangga sebab manusia sudah dapat sekarang mengharungi ruang angkasa. Yang tahu sifat-sifat udara adalah orang-orang yang tidak bertenaga, hanya berteori, yang duduk dalam kamar kerjayanya. Sedang yang menjadi astronot yang akan dikirim ke ruang angkasa atau ke bulan itu hanyalah orang-orang yang dilatih badannya, jasmaninya untuk supaya sesuai hidup dalam ruang angkasa. Tegasnya, bukanlah orang yang mengetahui soal-soal angkasa itu yang pergi ke angkasa. Dan bukan pula lah orang yang pergi ke ruang angkasa itu yang cukup ilmunya tentang ruang angkasa. Keduanya adalah lemah. Kalau bukanlah kerana murtad dari gereja, tidaklah patut sarjana-sarjana sarjana-sarjana itu lantas mengakui bahawa manusialah Tuhan yang patut dipuja. Melainkan bersyukurlah kehendaknya kepada Zat yang amat maha kuasa yang menganugerahi ilham untuk itu. Manusia dipuja kerana ilmu. Sekarang timbul lagi soal lain. Apakah ilmu itu sendiri mutlak sifatnya? Matthiate Stanley Conderi, seorang sarjana Amerika, dalam artikelnya yang berjudul Pelajaran dari Pohon Bunga Mawar, berkata, ilmu adalah rangkaian kebenaran yang diselidiki, tetapi dia selalu dipengaruhi oleh khayal manusia dan sangka-sangkanya, dan dipengaruhi juga oleh batas ketelitian, penyelidikan, perbandingan-perbandingan, dan kesimpulan si penyelidik itu sendiri. Hasil dari satu ilmu hanya dapat diterima dalam batas itu. Sebab itu, maka suatu ilmu terbatas pada lapangan kualifikasi yang disifatkan oleh si penyelidik dan penerkaannya buat selanjutnya. Suatu ilmu dimulai dengan kemungkinan-kemungkinan dan diakhiri pula dengan kemungkinan-kemungkinan. Dan tidak ada yang yakin positif. Konklusi, pendapat dari satu ilmu hanyalah kemungkinan. Bisa saja terdapat kesalahannya tetapi dipertimbangkan kembali atau diperbandingkan dengan hasil lain. Kesimpulan ilmu adalah hasil kesungguhan menyelidik. Dia bisa saja dirubah, diperbaiki dan ditukar letaknya. Bahkan bisa juga dihapuskan sebahagiannya. Artinya, tidaklah yang terakhir. Perkataan ini dari seorang sarjana, bukan dari seorang kiai. Di mana medan lapangan ilmu? Sejak semula, kerana berkali-kali terbentur kepada pengalaman, ahli ilmu telah memutuskan bahawa zat atau substansi dari sesuatu tidaklah dapat dikaji dengan ilmu. Sebab ahli ilmu sudah tahu bahawa tidak ada alat, walaupun alat itu akal sendiri, yang dapat mengetahui keadaan dari sesuatu yang tidak dapat dicapai dengan panca indera, yang oleh agama disebut gaib. Artinya ialah bahawa ilmu sudah mengakui bahawa yang nyata itu sendiri pun penuh dengan kegaiban, penuh dengan kontradiksi. Misalnya, ilmu jiwa. Pada hakikatnya, bukanlah ilmu buat mengetahui apa sebenarnya jiwa itu. Yang selalu disediki lalu dijadikan ilmu hanyalah gejala, perangai, akibat, suka duka yang dilihat dari bekas jiwa. Sedang bekas yang dikatakan ilmu itu pun sudah dijelaskan tadi oleh ahli ilmu sendiri bahawa semuanya tidak ada yang yakin. Dimulai dengan kemungkinan-kemungkinan dan disudahi dengan kemungkinan-kemungkinan pula.
Kalau demikian, maka manusia yang berilmu sendirilah yang sekarang telah yakin bahawa tidak semua dapat diketahuinya. Setelah itu terlihat pula bagaimana kelubaan manusia hendak tahu lebih banyak setelah dia tahu sedikit. Berapa yang telah didapatnya dan berapa lagi yang belum diketahuinya. Berapa umurnya dan berapa tenaganya. Mengapa sejak lahir ke dunia manusia itu ingin tahu saja. Berapa lama lapisan yang gaib yang tidak sampai dikenal. Padahal pada barang nyata sendiri pun ternyata kegaiban. Zaman yang telah dilalui diakui telah gaib. Zaman yang akan ditempuhnya pula diakui masih gaib. Bahkan di luar dari ruang hidup kita sendiri, kita sangat kecil dan sempit ini. Semuanya masih gaib bagi manusia. Di dinding, dibatasi, ditutupi oleh beribu-ribu dinding. Dan sekitar batas yang sempit itu, dengan otak kecil di kepala, di sekitar itulah kita berputar-putar mencari ilmu. Sekarang orang membanggakan kerana manusia telah mencapai kekuatan dan tenaga. Sehingga sebagai hasil akal manusia sudah diketahui kekuatan tenaga atom. Bom hidrogen adalah hasil penyelidikan manusia. Sebab itu manusia patut dituhankan dan dipuja. Berfikirlah sejenak. Sesudah kekuatan atom dan hidrogen diketahui oleh manusia, sanggupkah manusia menahan kekuatan yang telah diketahui itu dengan tenaganya sendiri? Bukankah hasil kekuatan yang didapati itu adalah ancaman besar bagi hidupnya sendiri? Padahal manusia ingin menolak maut, ingin hidup terus. Mana kekuatan manusia buat menolak penyakit dan menolak kuman-kuman yang sampai sekarang diketahui adanya, tapi tidak dapat ditangkap dengan semoden-moden mikroskop. Dengan sombongnya seorang materialis besar, Julian Huxley berkata, kebodohan dan kelemahan diri, itulah sebab utama maka manusia percaya adanya Allah, lalu menyembah kepada Allah itu. Baiklah, sekarang manusia telah berilmu dan manusia telah dapat kekuatan tidak lagi bodoh, tidak lagi lemah. Maka sudahkah ilmu sampai kepada puncaknya sehingga dapat mengetahui hakikat segala sesuatu? Di sini dengan senyum, orang yang percaya akan adanya Allah melihat betapa manusia yang diberi ilham oleh Allah dengan sejemput ilmu lalu timbul sombong dan ingkar akan adanya Allah. Aku tidak percaya ada Allah. Aku tidak memerlukan adanya Allah. Aku mahu bebas. Aku sendiri yang menentukan buruk dan baik bagi diriku. Aku menentukan sendiri hari kiniku dan hari depanku. Tak perlu dicampuri Allah. Mereka ingkar dari Allah. Lalu mereka ditampung dengan satu lubang, iaitu lubang kecelakaan hidup oleh syaitan. Seorang yang mengakui dirinya seorang ahli fikir di Indonesia ini pernah membuat propaganda bahawa agama tidak perlu. Pernah membuat ceramah-ceramah bahawa kepercayaan moden harus menyingkirkan agama. Di Bandung pernah dia ingin berpidato dengan tema dosa agama kepada kemanusiaan. Orang ini pun telah ditelan syaitan. Kekacauan, kebobrokan telah memenuhi seluruh dunia. Kezaliman dan aniaya terdapat di segala negara. Bertambah maju satu negara, bertambah hancur akhlaknya, baik di barat atau di timur. Menolak kepercayaan kepada Tuhan, lalu menukar Tuhan kepada kapitalis, atau menukar Tuhan dengan diktator, atau menukar Tuhan dengan pemimpin agung revolusi, atau menunjukkan keyakinan bahawa negara tidak bisa dibangun kalau tidak memuja judi. Negara tidak bisa dibangun kalau kekang hawa nafsu yang didiktikkan agama dilepaskan segera. Kerana mereka tidak mahu tunduk kepada Allah yang hakiki. Mereka pun diperbudak dengan hina sekali oleh Tuhan-Tuhan yang mereka pula
yang mereka puja selain Allah itu. Pelacuran, kecabulan, buku cabul, gambar cabul, sehingga farash, iaitu anggota seks, benar-benar telah menjadi pujaan sebagai lingga atau pujaan primitif yang dapat di lembah pagan. Free sex, agogo, tari perut, hippies, morphinism, tukang-tukang pencipta mode yang menciptakan pakaian, tukang cipta model yang menciptakan pakaian wanita supaya telanjang, nightclub, hostess, sehingga seluruh dunia yang maju telah menjadi medan pelacuran raya. Penyakit gila hingga telah penuh rumah-rumah sakit gila oleh manusia yang remuk akal dan jiwanya kerana menuruti hidup moden. Ditambah lagi dengan tergila-gila sampai gila kepada barang moden. Pakaian perempuan sampai dibuka semua. Ditutup sekadar yang jijik saja kalau diperlihatkan. Gila bioskop, gila televisi, gila makeup dan gila semacam gila. Sehingga akhir-akhir ini di negara-negara besar, laki-laki tergila-gila kepada sesama laki-laki dan perempuan kepada sesama perempuan. Sengsaralah manusia sejak manusia mengakui bahawa dirinya Tuhan. Dan dengan sombongnya, seorang ahli fikir Indonesia seketika tafsir ini dikarang berkata bahawa semuanya itu hanyalah ekses atau gejala saja dari suatu kemajuan. Dan kata ahli fikir tersebut, agamalah yang paling besar dosanya kepada umat manusia. Dalam saat seperti inilah kita ulangkan dan kita tafsirkan ayat 19 daripada surah Al-An'am ini. Nabi Muhammad SAW disuruh menjawab pertanyaan, apakah yang terlebih besar kesaksiannya? Dan Nabi Muhammad SAW disuruh menjawab, Allah lah yang menjadi saksi di antara aku dan di antara kamu. Setelah ini, kaum musyrikin itu pula yang ditanya, apakah kamu menyaksikan bahawa beserta Allah itu pula Tuhan-Tuhan yang lain? Sudah pasti orang-orang itu tidak bisa menjawab. Jika sekarang masih terdapat orang menuhankan orang yang lain, terutama di zaman moden ini, orang menuhankan benda, kapitalisme, diktator, parti yang berkuasa atau bertuhankan alat kelamin atau bertuhankan akal atau bertuhankan natur atau bertuhankan manusia. Namun sudah terang hanya kesesatan dan kehancuran yang nyata yang mengangakan mulutnya di hadapan manusia. Ujung perjalanan yang sekarang ini hanyalah kehancuran. Kalau manusia itu mau selamat, mereka wajib kembali kepada jalan Allah. Sebab itu, maka betapapun keadaan dunia sekarang, betapapun kacaunya, namun Nabi Muhammad SAW telah menyediakan jawapan yang tegas, yang wajib menjadi pegangan hidup dan mati bagi seluruh umat yang mempercayai Muhammad sebagai Rasul. Jawapan itu ialah sebagai bermaktub. Katakanlah, sesungguhnya hanya dialah Tuhan yang satu. Dan sesungguhnya aku berlepas diri daripada apa yang kamu persekutukan itu. Sebagai telah kita lukiskan di atas tadi.